Widder Jizz zu Before We Leave. So, mir haben auf der allerersten Startinsel, mir haben hier doch irgendwo ein Ding gebaut. Oder, na, haben mir net. Mir haben noch net herbaut, den Straßendings, oder? Ja, doch, den haben mir schon irgendwo herbaut da. Weil der wär ja gar net so unwichtig. Wie schaut's dann mit Essen aus? Also, mein Plan wär jetzt zum Sagen, dass man da nimmer allzu viel, dass man sagt, man macht da vielleicht Holz her. Holz, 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 net Holz, sondern Holz. Dass mir nämlich, boah, das ist zu laut, ne? Jetzt erstmal ein bissel leiser da. So, ich hoff, dass jetzt besser ist. Also, der Plan war jetzt mal, dass man Punkt 1 mal paar Sachen da abreißen, dass wir unseren Straßendingsbauteil-Ding da herbauen können. Und jetzt weiß ich grad gar nicht, haben wir da schon Öl? Ja, haben wir da Ölkraftwerk, ja. Haben wir da noch ein Holzkraftwerk irgendwo? Ich glaub, die haben wir letztes Mal abgerissen, gell? Wenn ich das richtig sehe. Genau, genau, genau. Haben wir einen Reiniger aufgesetzt. Genau. So. Dann haben wir nämlich da das. Und wir bauen jetzt da den da her. Weil jetzt gar nicht so extrem irgendwie was Besonderes bauen, sondern einfach mal so. Genau. Das hab ich schon in unser, ich seh schon wieder den Hafen nicht. Da ist er. Hier. Also ich hab schon mal einer da, dass wir's brauchen. Aber ich seh schon, dass wir jetzt, glaub ich mal, richtig in diese, einfach beide Raumschiffe da, dass wir hier richtig krass in die Dingproduktion gehen müssen. Wo jetzt ist? Oh, da ist nur, oh, da ist richtig viel. Da ist einfach ein Geschützturm. Löse mein Rätsel oder spüre meinen Zorn. Oh. Sphinx, oh. Ach, das ist das Ding. Und da ist grüne Technik wieder. Lol. Das ist einfach ein Wasserfall. Das ist neu. Okay. Ich wollt eigentlich zu unserer anderen Insel. Weil da können wir auch, glaub ich, noch nicht wirklich was anfangen. Da wollt ich her. Genau. So, diese Insel da. Jetzt weiß ich noch, was ich da rein wollt, gell? Das machen. Machen wir's doch einfach mal so. Weil wir brauchen eigentlich mehr Leute, die wo Elektronik abbauen. Dass wir viel mehr Zeiglatz da machen können. Aber dieses Elektronik abbauen, das ist so ein bissel. Das muss neben dem, oh. Geht sowieso mit dies weg. Dies weg. Da können wir maximal zwei herbauen. Das ist ja auch wieder dumm. Des is ja aa widder dumm. Awwer gut. 3 un 7. Ham mir do eigentlich diesen, was fehlt uns do eigentlich? Benzin, Benzin, Benzin. Wo is do uff so'm Transporter drin? Na, ham mir net. Deswegen kummt's ja net. Annere Froch, ham mir uff der Insel. Jetzt weiß ich grad gar net. Wenn ich jetzt Inseln hab, die wo Transport zum Beispiel von Benzin ham, aus Beispiel. Wie is des dann? Werren die des dann automatisch do hieliefern, obwohl des do net is? Oder für aa noch zwoa. Also insgesamt viere. Berge in der Nähe, Produktion beschleunigt. Ja, des is mir awwer eigentlich egal. Okay. Okay, okay. Is so un so. Geht des schun. Ja, dafür braucht ma natürlich nur die zwoa Benzin, die wo ma immer noch net ham. Weil ich dät gern eigentlich diese Produktion an Essen do eigentlich weg dun. Weil des brauch ich eigentlich gar net. Wenn ich dann aa sag, ich brauch do jetzt 25 oder sage ma einfach 30 Essen, kann ma dann einfach so mehr importieren. Mit 30. Nochmal hier 30. Nochmal hier 30. Un dann sag ich einfach, jo, is mir jetzt wurscht. Ich brauch den Platz jetzt. Un dann baue ma do einfach um. Dann brauch ich ja des nimmer. Nur schun aus dem Grund, weil ich dann aa sage kann, dass ma do zum Beispiel e Haus herbaut oder so. Obwohl do des Ding is. Bei mir kann's eigentlich egal sei. So, do eigentlich aa, damit des Ding wird. So, weil dann kann ich nämlich einfach sage, bitte. So, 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 so un so. Un schun kann ich dann wiederum sage, is eigentlich Häuser, ja. Baue ma nämlich aa gleich do Häuser her. Gehn ma do net lang rum. Weil mir kenne dann aa do mol gleich mol nur sage, mir mache do noch en Aufzug her. Dann kenne ma aa do hie. Do wird's dann schun e bissel schwieriger. Ja, des wird schun gehn. Was brauche ma do dafür? Stor, Werkzeuge. Mir ham alles ugeschafft, oder? Werkzeuge ham normal ugeschafft. Werkzeuge, des, des, des. Genau. Sprit kriege ma immer noch net, oder wie? versteh des net. Doch do nur zwo Inseln. Warum braucht es do so ewig, des zu mache? Oder is der einfach voll? Ne, der is net voll. Kann jetzt ja endlich den Ding do fertig bauen. Uff des ma schon die ganze Zeit warten. So, jetzt braucht ma nämlich nur Benzin und Elektronik. Und dann kenne ma do unser Stroß mit Ding bauen. Ich weiß grad gar net, kenne ma do jetzt schon, jo, mir kenne sogar schon einzeichnen. So. Mache ma so. Und do mal. Dann do mal. Die brauchen aa Strom. So. So. Die, weiß ich net, brauchen die Strom? Net wirklich, gell? Nö. Nö, nö, nö. Hab ich do eigentlich Elektronik eingelad? Ne, hab ma net. Dann mache ma do Elektronik mit einer. Ja, du kannst prinzipiell, wenn es gut steht, kannst fünfe rundum bauen. Kannst fünfe rundum bauen und des relativ flott dort bauen. Des is nur e bissel blöd, sag ich mal. Ja, do is bald nix mehr zum Holen, weil die bauen jetzt dann Maschinen und dann is do nix mehr mit. Ja, die müssen jetzt erstmal des Teil bauen. So, mir müssen do e bissel reorganisieren. Ich darf jetzt aa natürlich do nochmal vielleicht neue Schiffe holen. Ich frag mich immer bloß. Ja, nie voll, gell? Fast. Hey, wart mal, kenne mir net schon die besseren bauen? Ah, des müssen ma. Ah, stimmt. Do war was. So war des. Jetzt weiß ich warum. Die fahren natürlich net. Weil die komplett voll han. Des macht ja überhaupt keinen Sinn net. Fahrt's doch einfach. Was ich immer e bissel schwierig find dabei, die dän des ja immer so e bissel wenig hinher, ne? Meiner Meinung nach. Ich darf jetzt mal nur e Handelsschiff bauen. Vielleicht bringt es ja so viel, dass dann weniger Verschmiss han. Des fällt mir grad auf, warum mir do eigentlich do, warum mir die. Ja. Ich überlege grad, brauchen mir zwei Stromquellen jetzt dafür? Oder reicht es, wenn mir oane haben? So. 15 von 30. Die vorne, weil er nicht voll ist. Ich kann aber nicht einstellen, dass er schon fort, bevor er voll ist. Das find ich ein bissel. Da fahrt's wieder gar nicht, gell? Das find ich ein bissel komisch. Ich weiß nicht, vielleicht kann man da dann das besser einstellen. Das weiß ich ja nicht. Das war vielleicht mal gar nicht so doof. Ich müsste jetzt mal kurz warten, dann soll sich der Hafen da ausbauen. Ich brauche ja glücklicherweise nur Sachen, die wo wir schon haben. Wo ist unser? Da ist er schon. Also, sobald das da Strom hat, kann ich einfach vier Personen da. So, jetzt kann ich einfach vier Personen gleichzeitig transportieren. Natürlich mega gut. Sind noch drei dabei? Nein, jetzt muss ich wegen einem zurückfahren. So. Und dann können wir da jetzt mal nach und nach irgendwie ein bissel Reinigung einbauen. Weil da bitter nötig ist. 5-1. Da rum, der mal her. Weiters. Da mal her. Da macht man her. Und da macht man her. Und dann müssen wir da auch mal. Braucht das da Strom? Nein. Braucht das Strom? Auch nicht. Okay. Braucht das Strom? Auch nicht. Ey, noch nie geschaut, ob der da Strom nutzt. Auch nicht. Ah ja, da. 4-3. Dann machen wir gleich mal noch den. Ja, sofern noch nichts gebaut ist, ne? Ja. Ist natürlich dann schwierig. Aber hey. So. Läuft der Strom? Also ja, sowieso. Braucht auch keinen Strom nicht, gell? Nö. Okay, wie schaut's da aus? Die brauchen auch keinen Strom. Die haben Strom, die haben Strom. Oder? Ja, die haben jetzt dauerhaft Strom, weil die angeschlossen sind. Das ist schon mal sehr, sehr praktisch. Unser Erfinderding braucht keinen Strom, die brauchen. Ah, da sind sie vorschalten. Ja? Also zwei. Okay. Ach so. der kunn laapen. Awwer der is doch nit mit, der is jo mit Benzin vull. Noch Benzin mit einer. Okay. Schau mol, kann der des do? Den dun mer jetzt mol ausbauen, oder? Dann kann der do aa nimmer jammern. Was is do im Bau? Ah, des is des Straßending im Bau. Die Hafen. Wo is der? Do is er. Des werd mer aa ausbauen unbedingt. Des sollt mer sogar glos do haben, gell? Des is aa mol krass. Du hast einfach alles inzwischen auf der Insel oder so. Sehr, sehr cool. Okay, okay. Wird ja langsam. Wird ja langsam. So. Was haben mer jetzt, was mer do noch mache kennen? Hä? Was? Macht nächste mögliche Verbesserung fliegen wieder. Erhöht die Anzahl für die Gebäude auch noch. Ah ja, stimmt. Des is aa was, was ultra gut is. Sauberer Strom, dafür brauche mer was. Ah, mir haben kee Grüner mehr. Okay, des macht mer. Des macht mer. Ja, des heißt, mir kemmen in Zukunft. Ich weiß nit, warum kriegen mer do so wenig Dingens eigentlich? Wieso kriegen mer do so wenig? Ah ja, weil mer do Raumschiffe dafür brauchen. Und weil mer dann immer Ding mache muss. So. Schaut mit Stahl aus, 40. Schaut's do aus? Was? Ja, was, die kennen sich aa nit emol entspannen, gell? Wenn sie mol entspannen, ey. Boni durch des. Schmutz, verlangsamt die Produktion. Frage is, haben mir do Verschmutzung? Na. Ah, für des braucht mer diese Geräte. Wenn es für ein Gebäude mehr als eine mögliche Verbesserung eine Verbesserung gibt, schließen sich diese Verbesserungen. Das heißt, du kannst nur eine oder die andere haben, nicht beide. Wenn du deine Meinung später änderst, kannst du die vorhandene Verbesserung andere ersetzen. Hey, das macht überhaupt keinen Sinn. Warum soll ich die nächstbessere net automatisieren können? Das macht net viel Sinn, gell? Auf geht's. Neues Handelsraumschiff. So flott kann's gehen. So. Mir haben da beide en sehr schönen Place to be hier. Einziges Problem is, dass die immer noch zu langsam han. Und ich weiß grad gar net. Ich weiß grad gar net, ob das so gut is. Wir gehen mal da und dann da her. Verschmutzung schaut eigentlich ganz okay aus, ne? Man muss bloß schauen, dass man das eigentlich noch mehr in den Griff kriegt. Natürlich die Muren hier waren. Aber ja, zentraler geht's fast nimmer als wie der. Aber hey. Okay. Dann, was jetzt halt schauen, wo da nur das Problem liegt. Wenn wir kurz 6 und dann halt das. Oh, und 6. Das da is eigentlich nicht sauber machbar, weil man da gar nicht hinkommt. Okay. Jetzt müssen wir eigentlich ein Gerät produzieren, aber aus irgendeinem Grund kommt da kein einziges Elektronikteil an. Das wundert mich eher. Hä? Wow. Wieso? Ach, jetzt fliegst du hie. Das versteh ich jetzt net. Brauch ich da für beides an Handel? Nee, oder? Das kann net sei. Brauchst doch net für beide Handelsrouten. Oder so ein Handelsding. Warte mal. Das kann ja gar net sei. Das kann ja gar net sei. Ermöglicht das Handelsraum mit der 100 über. Dann kannst du nur einen Raum auf dem Planeten bauen. Ja, und wo ist jetzt das Problem? Raumhafen 2, wird die Lage, ja, Anzahl Arbeitern, ja. Ich versteh's immer noch net. Okay, da hat man da Zement und Glas hier liefern lassen, sofern wir das net eh schon da haben. Zement, wie hammer Zement gleich nochmal hergestellt? Oh, jetzt kenne mer andere Sache mache, gell? Kenne mer e neies Feld aa mache. Weizen. Oh, des is interessant. Des heißt aber, mir müssten jetzt erscht mal schaue. Wegen was anderem. Wir brauchen. Eigentlich brauche mer dies. Wo hammer dieses Chemie-Ding gebaut? Des is mei Frage. Hammer des net schon irgendwo hergebaut? Diese Chemie-Dinger. War mer eigentlich schon ziemlich sicher, dass mer die uns do schon irgendwo hiegebaut gehat haben. War des eventuell auf'm ersten Planeten? Kann des sei? Do irgendwo. Aha. Des war's Problem. Also mir haben des gemacht. Do sollt mer vielleicht einfach mal schaue, dass mer alles verbessere kennen. Was, mir schauen mal, dass mer Zement kriegen. Zement kriegen mer, indem mer aus Sand und Chemikalien und Strom etwas machen. Zement, Zement, Zement. 5, 1. Ja. 5, 1. Des Scheene is am Dingens, am Aufzug, ich kann do an jeden Berg anibauen. Und mir kennen trotzdem den noch nutzen. So, dann tät ich do mal kurz drei und die drei und drei. Und dann die fünf, ne? Sechs und die acht. So. Du kannst dieses Gebäude aber nicht bauen. Achte darauf, die Straße frei, was machst du jetzt eigentlich? Haben mir do Stahl? Eisen, gell? Oder Eisen. Wart mal. Ah, wart mal. Fünf. Sechs und vier. Müssen mer dann leider. Ja, hammer do net dieses Straßending, gell, weil des do immer noch am Bauen is. Jetzt fehlt do immer nur Elektronik, des is so nervig einfach. Was ich aber aa net versteh, is dieses, oh, mir kennen des net mache, weil mer bla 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 net haben. Des is e bissel. Wo is unser Hafen? Hafen oder Raumhafen? Eins von dene zwo Sachen brauch ich jetzt. Also. Stahl. Wenn mer's so net kriegen, dann sollt mer's per Raumschiff kriegen, aber eigentlich sollt mer des easy do auf der Insel haben. Glaub ich zumindestens, oder eigentlich sollt mer des do auf der Insel eins haben. Und ich glaub aa, des wird do. Wenn mer zu wenig Schiffe haben, teilweise. Transport. Sobald mir nämlich Zement da haben, können mir da die nächsten Dinger machen. Schwere Maschinen nicht mehr. Die neuen schweren Maschinen nicht mehr in der Lage. Bau von U-Bahn. Aha. Okay. So, wieder zum Auftraggeber Handelsschiff. Jo. Genau. Wo ist die dritte Insel? Nein. Was? Alter, wie schnell geht denn das inzwischen? Das ist unglaublich. Okay. Und natürlich kein Sand net da. Warum haben wir da kein Sand net? Das wundert mich eher. So, und drei und Sand ist vier. So. Hätten mer's doch da hinten herbauen sollen, hätten mer da ein Ding herbauen können. Kann mer jetzt net ändern. So. Brauchen Zement hier. Wolle, oh lol. Oh, was? Okay. Oh je, ein paar Sterngucker haben gerade berichtet, dass sie etwas Riesiges in den Tiefen des Weltraums gesehen haben. Was könnte das wohl sein? Was, wir haben mal unser erstes Teil hergestellt, ne? Unser erstes Gerät. Ja. Endlich. Okay, wir haben noch nichts dermaßen. Okay. Gut, dann tät ich aber mal sagen, wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Before We Leave und finden wir dann mal heraus, was da in die Weiten lauert. Also, habed die Ehre, bis morgen.